تسمو به حتى تنال مناك، حتى تنال مناك. خالف هواك وجاهد النفس التي بالسوء تأمر والهوى أغواك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك. أفلحت في الأولى وفي أخراك. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga ali ku, manga lusud ku sa tian kanu agama Islam, a tanan balhurmat sa kanu ginawa ku. Bagenggaten ku menem sekanu pedtagapadaya kanu dalem 30 ka minutos, insya Allah. Dalem ka maitu na ya tanu bun pedsumpatan su napangagian tanu kagay, sumpat u pinangagian tanu kagay. من آثار المعاصي الخاصة على صاحبها، atawa آثار المعاصي على صاحبها. Manga padsa nu katabun nu unga atawa ka, uway, unga nu maksiat antu kanu taw antu a panggula sa kamaksiatan. Kagay na nakua tanu i, aden nakua tanu kagay, unga nin sa kanu maginged. Kuan tanu sa manga gan, i pat timan antu a unga ka endu tanu su da makakineg sa kanu kagay antu, atawa kanu muhadara tanu, live tanu, ugaid sambun. Na temu menem. Pagan-paganay na kauma, mauma nu manga sakit, panyakit su maginged. Su entu a manga inged, manga sakit na da pamun makauma kanu nauna kanilan. Sabap intu kanu maksiat antu nu maginged. Sabap sa kanu kadupangan nu maginged. Ya pan ikadua na di silan tulunan nu ulan. Di mulan, semenang sa layag, u menem ka mulan na makabinasa. Ikatelu na di embarakat su uyag-uyag nilan, di gaid embaluk su manga ibarat u alugan. Su kauyagan na di gaid embarakat. Ikapat na maaden su di kapamagayun nu maginged. Kangalimbul nu maginged, kadidilipungetan nu maginged, disimpawa su maginged. Su ilen tanu saguna ba i nia ba na mana su aden sa lekitanu ba i nia ba, gagedam tanu. I aden pan timpu na su gadzagipata a sekanin i mangenggat atawa ka aden antu na kunutan, mapagayun, mapapamagayun, na aden antu na ya ta pan kailay, kunutan, di magayun. So, basi i nia padsa nu manga kadupangan u maginged. Saguna na mala tanu, nakua tanu bun nia ugaid, uway. Sia kanu padsa menem u maksiat antu sia kanu individual. Nakua tanu i number 1, number 2, number 3. Ugaid من باب, uway, at-tazkir, na balinganan tu sa paidu, paganay tig nin na di gaid mapia i manggaginawa nu taw antu. Sia kanu pusung nin. Endu dikena gaid mapia i, di gaid mapia i ginawa nin sa katagapeda nin kanu manga mataw, manga mipama na manga pia manga taw. Ped lun na taman sa nakauma tanu, uway, kuanan tanu bu inia. Ped lun na kuana, uway, malgen, upama nin na malgen i langun nu enggulan nu taw antu na di nin gaid makua. Piamalmud mun na malgen lu salkanin i kakua nin lun. Sabap sa kanu kadupangan antu atawa maksiat antu lu salkanin. Ya ikapat sia tanu ba na taman na tig nin zulmatun yajiduhal abdu fi qalbihi. Malibuteng lu sa kanu pusung u taw antu. Nanamen nin na malibuteng su pusung nin. Di gaid kalinawag, ya tatap na malibeteng, ya tatap a malid i ginawa nin, da gaid kapia na ginawa nin. So, di gaid miug malilinis a taw, di gaid miug temampung sa kadakelan, kagina sabap sa kanu maksiat antu. Di gaid sekanin, kena menem upama na maya, kuana, kena menem isa antu a basa, upama nin ya nin kabagawan na endu pakatangka sa kanu maksiat ka entu na di miug sumimbul kanu kadakelan sa sabap sa malibuteng i ginawa, malibuteng i pusung nin. Sabap intu kanu kadupangan antu, maksiat antu, penggalebeken nin. Su kadupangan a nia, maksiat a nia madakel. Aden antu talimut ka kanu taw. Saligan ka, di ka kasaligan na isa ba nan a katalimbut atawa maksiat, kadupangan. Paad ka menem ka ikuana nengka, itunay nengka na pinangulangan nengka su salig antu. Na nia maksiat ba i nia ba na ped a unga nin sia kanu taw antu a penggalebek santu na di gaid miug temimpung sia sa kanu manga mapia manga taw, sia sa kanu kadakelan nu manga mapia manga taw. Atawa sia kanu kadakelan nu maginged kagina malibuteng i pusung nin. Di nengka gaid kadtaluan sa pia, kena bun mapia, kena bun malat. Ya nengka kadsagipalu na malat. Ya nengka kadsagipalu na gebaden i dunia, atawa ka ya nengka kadsagipalu na mana pinanuntuk den sekanin i kalipunget nin, sa ngin unta na paidu bu a nakampun a bitiala sa kanu ped nin, sabap sa kanu kalibuteng u pusung nin antu, sabap kanu manga kadupangan antu a penggulan nin. Aden antu ya nin kadupangan nia maksiat a kabagatu nin sa lukes nin. Kalat a palangay nin kanu manga pagubay nin, manga pakat nin. Da gaid makapakat nin ka makapagukag nin langun. Da gaid malilini lun. Sabap sa kanu kalat u ngali nin. Kalat u palangay nin, kalat u kandaw kuana nin, kapagukandawagan nin. Ikalima na tuqassirul umr wa tamhu barakatar rizq. Su maksiat, su kadupangan antu, kabagatu sa lukes, kalat a kagkakaluma, kalat a kapananggit sa wata, su di kasaligan, kapandalakita, kapameliba, atawa ka endaw den san a manga maksiat, kakan sa inisapal, kainem sa inisapal, endaw den san, kambaleg ka sa kanu inisapal, kausal kanu inisapal, na manga maksiat intu na ped a pusaka nin, pakapusaka nin kanu maginged, na di gaid, upama nin na pagkudaraten, di gaid kudarat su umul nin. Endu da kabarakat u rizki nin, da kabarakat u uyag-uyag nin. Ya da tu menem a su uyag-uyag nin antu da gaid barakat nin. Kagina madakel i sansara sia kanu lekanin a uyag-uyag. Maitu bun sia kanu rizki nin. Ikanem na tutfi'u naral ghirati fil qalb. Ped a unga nu kamaksiatan, kadupangan, katu sa lukes, di kasalig, di katunay kanu salig, kapanguaku ni salig, khiyana, upama na kalat a palangay, kapandalakita, makasemu sa pagubay nin, malat i niat nin sa pagidsan nin, Di nin kailay kanu langun u taw na bagagawan sa kadatu, atawa ka endaw den san, na malati kailay kanu ped nin, na nia ba na ped, sabap sa kanu entu na malat su lekanin, maledsik su pusung nin, na ya nin ped a unga na maawa, tutfi'u nara al-ghirati fil qalb, maawa su katangalikud nin kanu agama. Maawa su katangalikud nin. Katangalikud a nia na manis a mama, manis a maginged i katangalikud. Ugaid a kena ya pidtalu a katangalikud i tangalikud na babay sa kaluma, kena entu. Ka ugaid na ya tanu pembitialan na katangalikud kanu agama. Su mama na tangalikuden sa kanu warisan nin. Na manis a mama i tangalikuden sa warisan, tangalikuden sa kaluma nin, tangalikuden sa wata nin. Kena tila. Dikena tila na taw i tangalikuden sa kaluma nin. Nia ba na para tanudan tanu, entain i pakasabut, pakakineg sa bitiala tanu a nia. Na dala sa kanu vocabulary nu Islam i malat i katangalikud a mama. Katangalikud a taw sa kanu dakudaken su lekanin a kawarisan, lekanin a kapatut. Ugaid, asal bu mambu na di bawang su entu a katangalikud sa aden antu na makapamunu ka, aden antu na makanggalebek ka sa kamustakilan. Ugaid, ya ba na pedtalun na tangalikud na taw a pedtalun tanu sia ba a maawa sabap sa kanu kadupangan antu, na apia dakudaken demun su agama nin. Apia di gaid, upama nin na ya makababa su lekanin a agama, da bun sa lekanin. Da ida nin. Apia upama nin na di den kasabutan su agama nin, ibaba den su agama nin, maya di den pangagian i Arab anan. Yawa den i Arab anan. Ka ya tanu pangagian na Inglis a nia. Na di ba entu ba, da den entu ba sa lekanin kagina naawa den su katangalikud kanu pusung nin. Na atawa ka ya bu pangagian nu maginged na Inglis, tagaken nilan su agama nilan. Na entu ba na di ba entu ba tangalikud. Di tangalikud, di katig i ginawa nin u ba katig nin, da man ka, di bun makagkuan i nan. Kena bun i nan. Kena bun i nan makagkawasa sa taw. Nia kapangagi a nia sa agama, na aden san ilmu a ya lun hukuman a ka ya nin hukuman, aden san pangagian a ya nin hukuman a wajib aini, fardu ain. Mana su ulum syar'iyyah. Nia ba i pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nia a tig nin, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Su kapangagi sa ilmu na paradu. Ngin i paradu? Endusa i di mangagi lun. Na ngin ba i nia pidtalu nia, nia ba su ulum syar'iyyah. Mana su manga basic kanu arkanul Islam al-khamsah, arkanul iman as-sittah, endu su ruknul ihsan a wahid. Ya nin mana su 12 rukun, na pangagian ba nia nu Muslim, na ya nin hukuman i kapangagi nin sia ba na fardu ain. Di madtalu i di ku papangagin i wata ku san. Ka langun nu taw kawagiban a mangagi sia ba. Sa nia ba rukun nu agama Islam a nia lima timan, endu rukun nu iman a nem timan, endu su rukun nu ihsan. Uway, den apia di ka gataw sa Arab, da den problema lun, upama ka da ka gataw. Di ka mataw maka, upama nin, ugaid kailangan na katawan nengka i kapangagian nengka i su pila i rukun nu agama Islam, ngin i makabatal kanu agama Islam, ngin i pasiku-siku tu agama, arkanul Islam, arkanul iman. Na nia ba na wajib ba nia ba kasabutan nu maginged. Na upama ka su taw ka aden kadupangan nin, maksiat kanu taw. Na di nin ba entu ba, da mapagitung inu ba. Sa apia pan da den gataw sa kanu agama, na di nin gaid, da mawa su katangalikud antu sia kanu pusung. Apia na langun a taw na tedung, na di, da bun sa lekanin. Apia wata nin ka migkadaw, da bun sa lekanin. Apia ka langun a maginged a nia ka da sabut nin kanu agama nin, da bun sa lekanin. Di nin mapagitung i panun antu i kagkataw nu madakel a taw. Di makatabang, upama na patabangan sia sa, upama na contribution, kabayad. Ipembayad sa madrasa, ipembayad sa chalk, blackboard, atawa endaw san, da sa lekanin. Kagina da katangalikud nin. Maya anan gagabay, kaganatan i madrasa tanu anan, a tig i pataday ka, kagina da den katangalikud nin. Maya kaganatan i, da den makapamandu i guru sa nia ba lagun ka da pedsukay. Ay da bun sa lekanin kagina da den katangalikud nin. Atawa ka maya katalenan i kapangagi anan amayka di tanu kabayadan i nia. Ay na da bun sa lekanin entu ba. Di bun, nothing bun sa lekanin, enduken? Kagina da den katangalikud nin sabap sa maksiat antu sa kanu pusung. Maksiat antu a penggulan nin. Ya den tidtu-tidtu na su kapedtagak nin sa kanu Suguan nu Allahu Ta'ala. Ya pan ped ikawalu, ikapitu. Tudhhibul haya, mawa su kaya nin. Ya ba entu kaya na, ugaid na nia ba na mawa su kaya nin kanu agama nin, kanu mapia. Uway, di kayan sekanin kanu malat. Amayka ya mambitiala i kapangagi, mambitiala i agama na kayan. A tig nin makaya man i pangagi matua. Kayan u ba. Ugaid na amayka ya mbitiala i kamaksiatan, ka mipapaundu i matua, mindan sa public i matua, na nginunta na di nin ba entu ikaya. Ugaid na amayka mailay nin kapapangagin, kapapagalipen na tig nin makaya menem. Na kagina sa maitu dala den naawa su kaya a bantang. Ya sinemambi na su kaya antu a ya lun napagkanisan, ya lun minawa sa putus na su saitan. Ya ikawalu na dhahabu ladzatil ibadah. Amayka madakel i kalupangan nu taw, na da den gaid, dikena den gaid ma-miss i kasarap, dikena sekanin kasarapan kanu ibadat nin, kanu kadsambayang nin, kanu kapuasa nin. Langun nu ibadat a pembitialan na kena masarap i kailay nin lun. Amayka magagayan sa agama na kena, di sekanin, di mapia i ginawa nin. Kagina dikena masarap i kagedam nin lun. Na atawa ka endu den san, lu sa lu den pamasgit, dikena bun mapia i kagedam nin lun. Di mapia. Upama nin na, kuana, amayka edtendung, na dikena sekanin kasarapan kanu kadtendung, ka ya nin kailay kanu beneng nin na mibahasa saitan amayka edtendung sekanin. Kagina da sarap a ibadat antu sa lekanin. Ugaid na amayka mimbadipit sekanin, migkadaw sekanin, ya nin kailay lun na sekanin den i malaikat. Enduken i nia ba? Sabap sa kanu maksiat antu, kalupangan nu taw antu. Kalupangan a nia bitiala tanu na madakel. Malat i kagkakaluma nin, malat i kapangenggit nin sa wata, malat i kapagubay nin, malat i kapakat nin, malat i upama nin na kapaginetaw nin, di kasaligan, dikena mapia i akal, dikena mapia i munganga i upama nin na lekanin a pikilan kanu madakel a taw. Na nia ba, na nia ped unga nin, na maawa su sarap nu ibadat. Langun nu balangan nu ibadat antu na kigul nin bu kagina da sarap nin sa lekanin. Di kasarapan. Ya ikasiaw, yulqa fi qalbihi ru'bun wa khawf. Ibetad, makabetad, ibetad sia kanu pusung nin atawa makabetad kanu pusung nin i gilek, damag. Ya tatap na kagilekan. Ya nin madtalu aden pedtiba sa lekanin, aden nginganin san, aden pagayan sa lekanin. Atawa ka endu den san. Si kuana na galipunget lun atawa si kuana na maya. Kagina, atawa ka gilek bu i kuana, di makagemaw sa kuana. U kena maka-security, di makatulug u da security nin. Di makadadalakaw u kena pinasabut su manga mapulu a pagali nin. Di makaangay u kena kimua sa security. Sinemukay sa pulis, endu den san. Kagina ya sia kanu pusung nin na gilek, damag sabap sa kanu kalupangan nin antu. Na kalupangan a nia pidtalu na madakel i klasian. Apia pan aden antu maya ba sa laki, upama aden antu pagagama ku. Ugaid na aden pamun salakaw a kalupangan ku, na maksiat pamun ba entu ba. Ya, uway, mapasad intu na sia tanu menem sa min asbabin najati minal ma'asi. Nginganin i panun i kawan nu taw kanu manga maksiat. Uni katang kanu maksiat, kalupangan nu taw, kanu taw. Kagina bitialan tanu na upama nin na entu ba i na makauma kanu taw antu, manggula, na bitialan tanu i injection nin, gamut nin ka endu vice versa, upama nin na dikena unfair i kambitiala tanu kanu agama. Sia tanu mambitiala na malat nin, na di tanu menem mambitiala i mapia nin. Pagan-paganay na kaawan antu ba gamut nin na du'aullahi bisidqin an yunjiyahu minha. Kapangeni-ngeni nu taw sa Allah sa tidtu sa pusung nin, ipangeni sekanin sa Allah sa mawa den su kalupangan nin. Langun nu kailay nin antu kena mapia na mawa den sa kanu pusung nin. Na kuana, upama ka saligan na patidtun nin den. Na pangenin nin sa Allah, dikena mapia i kandulukes nin, dikena mapia i ngali nin, dikena mapia i kadtalu nin kanu manga entain a taw, sa dikena menem dait i kaliput nin, na pangenin nin sa Allah i maawa den entu. Ya ikadua al-iqla'u anil ma'asi. Upama ka aden kadupangan nin na telenan nin den entu. Ya ikatelu al-azmu ala adamil audati ilaiha. Tangkeden nin sa ginawa nin, ikatelu na isiyu nin, edtalun nin sa kanu ginawa nin i tagak ku den seka, di ku den seka mbabalinganan taman sa taman. Upama nin. Ya ikapat, an-nadamu ala ma kana minha, edsalitan nin su naaden antu a manga dusa nin. Ikalima na al-iktharu minal istighfar, pakadakelen su astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kanu entu kadala. Ikanem, al-muhafadhatu alal faraid, parihalan nin edsambayang den, langun nu manga paradu, sambayangan nin su manga paradu, su manga puasa paradu, endu den san su manga inipaliugat nu Allah na enggulan nin. Ikapitu na mujalasatu ahlil khairi was salah, itagapedan nin su manga taw, manga mapia a manga taw, i manga mapia a manga taw, mana su kadtalu ni Luqman al-Hakim sa kanu wata nin, tig nin kanu wata nin, innal hikmata tuhyil qalbal maitata binuril hikmah. Aw kama, uway, makamana maitu ba. Uway, alaika, uway, tig nin, alaika bimujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama. Fa innallaha yuhyil ardal maitata bima'il matar, kama yuhyi, innallaha yuhyil qalbal maita binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Tig nin a nia, wata ku, tagapeda ka su manga ulama, pakikineg ka sa kanu manga pituan nilan. Ina apia ngin den i kalati na, apia ngin den i upama nin na aden antu kadupangan na taw, uway, mapia bun i kadtalu nin. Upama ka maya ba saki. Na da apia ngin pan i, entain pan i taw a mangusiat, da i pangusiat nin a malat. Ya nin bun ipangusiat a malat. Ay, mapia. Sia bu kanu kunu kapedtalu antu i kaya tanu sabut a malat. Uway, da bun a pangusiat a mapia. Langun. Na ya ka bu kuan antu mapia antu. Mapia i kua ka. Tagak ka su upama ka aden malat kanu galebekan nin. Ka kena ya basihan, kena ya basis. I upama nin na galebekan a taw antu ka ya basis, ya dalil na su Qur'an endu su sunnah nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na entu i na taw bu. Taw bu sekanin. Na di ka penggulay upama ka pegkan sa taw na, su taw na keman-keman bu. Ampun bu ka upama ka deg ngatabuan na pegkan. Uway, tagapeda ka tig nin sa kanu manga ulama, pakikineg ka su kadtalu nilan, kagina su Allah na baguyagen nin su pusung a minatay. Fa innallaha yuhyil qalbal mayt. Baguyagen nu Allah su pusung a minatay, binuril hikmah, sa kanu sigay nu manga pamandu antu. Manga maungangen antu a bagakineg nin na baguyagen nu Allah. Di ka penggulay taman ka kaden, di ka den mangagi, di ka makikineg, di ka bakat sa ulama. Di ka nggulay entu. Palaguyan ka, atawa ka bangagi ka, di nengka tulan. Panun i kauyag sa leka? Panun i kauyag sa pusung antu a kitab amaika di kulanan? Na kagina tig nin su Allah na baguyagen nin su pusung a minatay. Sa mana su kabaguyag nin kanu lupa a kitab sabap sa kanu ulan a maleges. So, ya nin maana su hikmah, kadtalu, su pamandu, su al-ilm, na an-nur, na makamana-mana sekanin ig a pakasugat sa kanu pusung manusia, amaika maksiat sekanin sa Allah, amaika katugan, kapaiguan, kagagasan, kuludan nu hikmah su entu a pusung, insya Allah na gawa su entu a maledsik atawa kitab a pusung na pegkauyag. Ya ikawalu a gamut nin na al-hadaru min mujalasati ahlil khairi was su'. Sanggilan ta i makabakat ta sa taw a malat. Malat endu wal fasad. Manga taw a upama nin na malat i niyat nin. Aden antu na namba a taw na mapayag gid sekanin na malat benal a taw. Aden i maitu bakaten. Mamili sa pakat nin a mapia. Ya tabia a kapebpakat nin na amayka nin kahanda mambu i endu nin enggat sia sa kanu mapia na kapakay entu. Ugaid na ingatan ka sekanin i manggat lu kanu lu sa tunan. Sekanin i makadtuna sa tunan. Aden antu na da bagel nengka, na ya nengka pegkatengen na kalabaw. Pegkatenga kanu, pegkuan nengka sekanin lu sa kanu tunan, sa sia nengka sinegedan kanu ikug nin, ay ulu nin, na seka na malubay ka na aden antu seka i itug nin lu sa tunan. Dua ka lun nakadtuna. Okay, amayka aden bagel nengka, lu nengka sekanin kapetan sa kanu galung-galung nin, na galung-galungen nengka, apia pan mabagel, atawa ka na kapetan nengka sekanin kanu dait a kapetan nengka lun serta mambu na mapia ka ataw na kapakay a pakat ka sa kanu malat ka endu sekanin kaawa kanu malat antu. Ugaid amayka ya nengka lun kahanda i seka malat ka, di ka pagpakat sa malat. Ya ped a kadtalu nu manga ulama, aden isa a taw a minidsa sa taw a pasisigop, dikena ku pagisiu kuan nin ugaid na taw a pasisigop a minidsa kanu isa a shaykh sa panun i kadtalu nin edsigop. Ya paga-paganay na pangeni ka sa Allah sa tabangan ka nin sa maawa su unan a kapedsigop nengka. Ikadua tig nin, na telemi ka den. Ya pan ped tig nin, na da ka pebpakat sa balasigop. Mana bun seka. Ka uman kuana tig nin na ngka nin bun. Di ka benal makatelen. Ka apia ngin pan i di nengka kakiug na nanggan ka nin. Aden antu na tig nin, ay, endu ka paginugutan ka silan. Da nilan bun mailay naraka. Da bun makakakap sa kanilan. Atawa ka mumbal sa dalil na ya nin umbal a dalil su manga taw antu a manga mapia a para bu sekanin di pakaawa sa kanu entu a galebekan atawa ka gaumbal a dawa nin. Ya ikasiaw na muhasabatun nafsi daiman. Kuintan nin su ginawa nin sa tatap sa ngin lun, ngin nin saguna na nauntung saguna atawa ka nalugi. Kagina su kapatay na di ta kasabutan u kanu amag a misendaw, na sabap sa kanu entu na di da pasabutin nu Allah i kapatay nu taw, kagina endu di pakagkumpiansa su taw, tanda sa limu nu Allah kanu manusia. Ka upama ka pinasabutan na da tu sakali aku bu na magamal amayka magan den. Ugaid na sabap sa da nin pasabuti, na steady ta, di ta kumpiansa kanu lekita a ka-prepared sia sa kanu kalipaladu ta sa kanu lekita a manga igagama. Sia bu taman, pangenin tanu sa Allah mapia tanu langun, da kahanda tanu ya tabia mapia. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك الذي رباك. اعلم بأن